Hello, this is teacher nigus. ዛሬ በጣም የምትጠቀሙበት እጅግ በጣም የምትጠቀሙበት ተማሪዎችም ብትሆኑ እንግሊዘኛን በመካከለኛ ደረጃ ሆናችሁ የምትማሩ ሁሉ ዛሬ በጣም ደስ የምትሰኙበትን ትምህርት ነው የምሰጣችሁ። ፕሊዝ እስከ መጨረሻው እዩት። እናንተንም የሚያሳትፍ ነገር አለ። የዛሬው ቻሌንጅ እነዚህን የዛሬ ቃላት በሙሉ ከነስፔሊንጉ ዛሬ የምሰጣችሁን አረፍተ ነገሮች ሁሉ ጥንቅቅ አድርጎ የማወቅ ነው። ፕሊዝ ክሊክ ብቻ አድርጋችሁ አትውጡ። ፕሊዝ ይሄን ቪዲዮ ከፍታችሁ ብቻ አትተውት፣ እስከ መጨረሻው እዩት። እጅግ የምትወዱት ትምህርት ነው የሚሆነው። የዛሬውን ትምህርት አሁን እጀምራለሁ። ኦኬ በማንኛቸውም ቋንቋ ኦኬ በእንግሊዘኛም ቢሆን በየትም ማነር አድቨርብስ የሚባሉ አሉ። ማነር አድቨርብስ በደንብ አዳምጡኝ። ማነር አድቨርብስ ስሙን አትፍሩት። ማነር ምንድነው? አድቨርብ ምናምን ሳይሆን እንዴት የሚለውን ጥያቄ የሚመልሱ ናቸው። እንዴት ሃው የሚለውን ጥያቄ የሚመልሱ ናቸው። በጣም በንግግር ውስጥም ያጋጥመናል፣ ስናነብ ያጋጥመናል፣ ሰውም ሲለው እንሰማለን። ስለዚህ ፕሊዝ የዛሬዎቹን በደንብ እዩዋቸው። የመጀመሪያው ጋር እንምጣ። ለምሳሌ number 1 she spoke to me angrily። አሁን ይኸው መጨረሻቸው የምሰጣችሁ በሙሉ ማለቂያቸው ሊ የሚል ነገር አላቸው። በአማርኛ ደግሞ በሚል ትርጉም ይኖረዋል። ለምሳሌ አንደኛው she spoke to me angrily በቁጣ alright በቁጣ አናገረችኝ። እንግሊዘኛ ሊ የሚለውን አማርኛ በይላል። እንዴት አናገረችኝ? በቁጣ። ኦኬ እያንዳንዱ ሊ ያለችባት ነገር ውስጥ በሚል ኢኩቫለንቱን ቀራቢውን ትርጉም ወይ ተመሳሳዩን ትርጉም ነው የምናየው። ኦኬ ለምሳሌ she spoke to me angrily when she saw me there። when የምትለዋን ከዚህ በፊት አይተናታል። ስንተኛው ቻሌንጅ ውስጥ ነው? ተመለሱና አዩ። አያያዥ ቃላት በጣም አስፈላጊ አያያዥ ቃላት ብዬ when መቼ ማለት አይደለም እዚህ ውስጥ ብለናል። when she saw me there እዛ ስታየኝ። ኦኬ ርዕሴ አይደለም ዛሬ። she spoke to me angrily when she saw me there። እናቴ ትሆናለች፣ ታላቅ እህቴ ትሆናለች፣ አለቃ ትሆናለች፣ ባለቤቴ ትሆናለች። she spoke to me angrily። how did she speak to me? አያችሁ how የሚለውን ጥያቄ ነው የምንመልሰው ዛሬ። በጣም አስፈላጊ በደንብ ይዩት። ሁለተኛው ጋር እንምጣ። ለምሳሌ the room was beautifully decorated with colorful flowers። colorful በጣም ቢጫ፣ ሮዝ፣ ቀይ በሆኑ አበባዎች። ኦኬ colorful flowers። the room was beautifully decorated። we can say the room was decorated beautifully። ግን አንዳንድ ጊዜ emphasize ለማድረግ ነገሩን ጫን ለማድረግ በቆንጆ ሁኔታ የሚለው ለማስቀደም ከቨርቡ በፊት ይመጣል። አንዳንዴ እንዲህ ሲያጋጥሙን እነግራችኋለሁ። ኦኬ the room was beautifully decorated። በሚያምር እንግሊዘኛው ሊ ሲል አማርኛው በይላል። the room was beautifully decorated። how was the room decorated? beautifully በሚያምር ሁኔታ። good እሺ I know he drives carefully። እንትና እኮ አደጋ ደረሰበት። እንዴ እሱ እኮ በጥንቃቄ እንደሚነዳ አውቃለሁ። he drives carefully በጥንቃቄ ነው እኮ እሱ የሚነዳው። ኦኬ በጥንቃቄ
በጥንቃቄ carefully. He drives carefully. 3. ወንድምየውስ but his brother drives carelessly. አያችሁ ተቃራኒው መጣ። his brother drives carelessly. ሄጄ ሊ ላይ ነው ማርፈው። መጨረሻ ላይ እንደ ቦነስ እምሰጣችኋለሁ። መጨረሻ ድረስ ካያችሁ ሁሉም ሊ ይወስዳል ማለት አይደለም፣ አብዛኛው ማለቴ ነው። አብዛኛው ነው የሚወስደው። ኦኬ መጨረሻ ቦነስ ዋጋ አመጣለሁ። his brother drives carelessly። አምስተኛው ጋር ነው the instructions were written passive ነው ይሄ of course ዛሬ active voice passive voice አልልም እመጣለሁ ግን the instructions were written clearly on the paper. ግልጽ ባለ ሁኔታ በግልጽ ተጽፏል። እዚህ ጋር አልገባኝም። no the instructions are written clearly በደንብ ተጽፈዋል በግልጽ okay clearly okay you can also say please write the instruction clearly በግልጽ ነው ዛሬ በግልጽ በማያሻማ ሁኔታ ግልጽ በሆነ መንገድ okay 6 ከባድ ፐዝል ሰጣሁት all right ከባድ ፐዝል ሰጣሁት ሌላው ዙሪያ ጥምጥም የሚሄድበትን እሱ he solved the puzzle cleverly in no time all right or in 5 minutes in 2 minutes ሌላው 10-20 ደቂቃ የሚፈጅበትን እሱ በዚህ ብሎ in no time okay በፍጥነት ቶሎ ለማለት he solved the puzzle cleverly በብልሃት ዘዴ በተሞላው መንገድ cleverly all right 7 she answered all the questions correctly ምን ማለት ነው correctly ስንል በትክክል ሳታሳስት she answered all the questions correctly in the quiz በኩዊዙ የተሰጣትን ጥያቄ correctly መለሰች አሁን ከላይ angrily beautifully carefully carelessly clearly cleverly correctly ወደሚቀጥለው ሳልገባ አንድ ነገር ልንገራችሁ angrily የሚለውን ከየት ነው ያመጣ ነው angry ከነበረው ነው angry የነበረውን angrily አደረግነው beautiful የነበረውን beautifully careful carefully careless carelessly clear clearly clever cleverly correct correctly ከአድጀክቲቮች ውስጥ ባለፈው አይተናል ከአድጀክቲቮች ውስጥ ማነር አድቨርብ አወጣን ከአድጀክቲቮች ውስጥ አድቨርብ አወጣን እነዚህ ምን የሚል ጥያቄ ነው የሚመልሱት ዛሬ የምናያቸው ምን የሚል ጥያቄ ነው የሚመልሱልን how የሚል ጥያቄ ነው የሚመልሱት ኦኬ ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በጣም ስለሚጠቅሟችሁ ቀጥሎ ያለውንም ይዩት እዚህ ድረስ ካያችሁ ልጨምርላችሁ እዩ በነገራችን ላይ ሀቢት ነው ልምድ ነው የሆነ ነገር በቃ ባለ መርካት ያችንም ጠቅ አርጎ ልፍ ሌላ ጠቅ አርጎ ኖ መጨረስ ራሱ ልምድ ነው መጨረስ ልመዱ ፕሊዝ ወደሚቀጥለው ልግባላችሁ ጥያቄ ሲጠየቅ እናንተ ይሄንን አንብቡት እኔ ጥያቄ ያወጣለሁ ከሰባት ውስጥ እናንተ ለሚጠየቀው ጥያቄ አንደኛ ሁለተኛ ሶስተኛ እያለ ስለሚሄድ ፕሊዝ ለሚጠየቀው ጥያቄ መልስ ስጡ ካፋችሁ ይውጣ መማር ከፈለጋችሁ ካፋችሁ ይውጣ ወደ ጥያቄው ልሂድ እናንተ እነዚህን አንብቡ How did she speak to you when she saw you there?
How was the room decorated with colorful flowers? How does he drive? How does his brother drive? How were the instructions written on the paper? How did he solve the puzzle? How did she answer the questions in the quiz? እስቲ አሁን ደግሞ ከ8 እስከ 14 ያለውን እንየው። ሰባቱን አይተናል። እዚህም ከመጣችሁ ደግሞ በጣም ጥሩ። The child looked at the new toy curiously. በመጓጓት ከጥያቄ አይን ጋር ኦኬ ለማወቅ ከመፈለግ ነገር ጋር ከመጓጓት ጋር ኦኬ we say curiously. እንዴት ነው ያየው? Curiously. The child looked at the new toy curiously. ምን አይነት ነው? maybe አይቶት የማያውቀው አይነት ቶይ ነው ወይ አሻንጉሊት። ኦኬ ስለዚህ በጥያቄና በመጓጓት አይን አየው ለማወቅ ከመፈለግ ጋር ነው። ኦኬ when we say curious አንዳንድ ሰው ለምን ነው እዚህ ጋር እንደዚህ የምታደርገው? ለምን ነው የምትከተለኝ? No, I was curious or I'm curious. ለማወቅ ፈልጌ ነው። ኦልራይት በቃ አንዳንድ ሰው የሆነ ነገር ለማወቅ ከመፈለግ ጋር ሲከተለኝ የት እንደምትሄድ ለማወቅ ነው I say አትከተለኝ። okay when you say when someone is curious እዚህ ጋር ግን adverb manner ስለሆነ curiously እንላለን። curiously በመጓጓት 9 he was driving dangerously fast. አሁን ፋስት እሺ ጥሩ ነው ግን አደጋ ሊያስከትል በሚችል ሁኔታ በአደገኛ ሁኔታ ማፍጠን የለም እሱ ነው dangerously. He was driving dangerously fast on the icy road. ያውም በረዷማ ሆኖ 10 please open the door gently. ቀስ ብለ ወይስ የተሰበረ በር ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ ሲጮህ ሌላ ሰው እንዳይሰማ ይሆናል። ኦኬ ግን ቀስ ብለህ ነው ሐሳቡ። ኦኬ እንዱ ዝም ብለ ብርግድ አታድርገው። open the door gently. 11 he greedily looked at the delicious chocolate cake. all right እንዳትበላው ብዬ ከፈትኩት። right he greedily በስስት ኦኬ አየው በቃ ለመብላት ከመቸኮል ጋር ብለው ስለው እንዴት እንደሚወርድበት አስቡ እንግዲህ። ኦኬ 12 they went home happily. በደስታ ሄዱ። እንዴት በደስታ? after they heard the good news ጥሩን ዜና ከሰሙ በኋላ they went home happily. በደስታ ሄዱ ወደ ቤት። እንዴት ሄዱ? በደስታ። all right how የሚለውን ነው እየመለስን ያለ ነው። እንዴት የሚለውን 13 is it rained heavily yesterday. እንዴት ነው የዘነበው ትላንት? በኃይል በከባድ ሁኔታ። all right it rained heavily yesterday. ትንሽ ብቻ አይደለም it rained heavily. 14 she responded immediately to my message. መልእክት ላኩላት ወዲያው መልስ ሰጠች። ወዲያው ምንም ሳትቆይ ልክ መልእክቱ ትልቅ ሲል እሷም አይታ okay I will come, I will be there ምናምን ብላ ወዲያው መልስ ሰጠች። she responded means she answered or she replied. okay ተመሳሳዮቹ ቃላት እነዚህ ናቸው። respond ለሚለው ምላሽ መስጠት። she responded immediately to my message. ምን አየን? ከ8 እስከ 14 ላይ አሁን
curiously, curious, all right, not curious, all right, we say curiously, dangerously, gently, greedily, happily, heavily, immediately. All right? እሺ ስትጠየቁ ለነዚህ ደግሞ መልሶች ስጡ አሁን How did the child look at the new toy? How was he driving on the icy road? How should I open the door? How did he look at the delicious chocolate cake? How did they go home after hearing the good news? How did it rain yesterday? How did she respond to your message? She kindly offered በቅንነት በደግነት ደግነት በተሞላው ሁኔታ she kindly offered her seat መቀመጫውን ባስ ውስጥ ይሆናል ታክሲ ውስጥ ይሆናል የትም ኦኬ ብቻ መቀመጫ ያለበት ቦታ to the old woman or to the old lady okay ስትመጣ ወደ ደካማናት ወደ ድሚያው የገፋ ሴት ናት ኑማማ እዚህ ሆኖ come here please okay seat ምንለው okay seat መቀመጫ ነው ወንበር አለ ለቀቀች እንዴት በቅንነት በደግነት ደግነት በተሞላው ሁኔታ all right she kindly no እዚህ ጋር ሆኖ ሳይሆን እማማ ነው እዚች ጋር ሆኖ ኧረ ግድ የለም ነው እዚች kindly 16 The music played loudly. Loud ከሚለው loudly. Kind ከሚለው 15ኛ kindly አወጣን. Okay? The music played loudly አለን እዚህ ጋር ደግሞ በጩኸት ነው ይዘፈን የነበረው ይዘምር የነበረው. Okay? The music played loudly at the party. The music played loudly. 17 they danced madly at the music festival abet ምን ለማለት ነው madly እንደ እብድ ያረጋ በጣም ነበር የሚደንሱት የጩኸት የምናምን አይነት all right they danced madly በነገራችን ላይ angrily ይሆናል በጣም አንድ ሰው ሲቆጣ you can say he spoke to me madly he acted madly ለምንድነው ያለው በቃ እንደ እብድ ነው ይጮህብኝ እንደምንለው all right እዚህ ጋር ግን አክሽን ነው how did they dance madly ስርዓት ይዘው አልነበረም okay and እብድ ነው ያደረጋቸው okay 18 he arranged the books neatly on the shelf neatly and then so ሲሰራ please do it neatly ስተት የሌለበት ቅልብጭ ያለች ጽድት ያለ ለማለት all right neatly he arranged the books neatly on the shelf በቃ ስታዩት አደራደሩ ራሱ ኒት ነው አንዱ ገባ ወጣ አንዱ የተገለበጠ አንዱ ከፊት አንዱ ከጀርባ ሳይሆን he arranged the books neatly or I arranged the books neatly on the shelf መደርደሪያው ላይ neatly ነው ይደረደረው okay he reacted negatively to my advice he reacted negatively to my advice all right ሰመክረው አሃ ልክነ እዚህ ጋር ልክነ እያለ አይደለም የሰማኝ እንዴት ነው ሪአክት ማድረግ ለአንድ ነገር የምንሰጠው ምላሽ ነው ኦኬ አንድን ሰው አንተ ሌባ ብለው መንገድ ላይ እንዴት ነው ሪአክት የሚያደርገው ወይ ይጮሃል ወይ ለድብድብ ይጋበዛል ወይ ይቆጣል all right ሪአክት ምንለው እንደዛ ነው አሁን 19ኛው ምንድነው የሚለው he reacted negatively ወይ ጓደኛዬ ነው ወይ ወንድሜ ነው ምክር ሲሰጠው ፊቱ ጥሩ አልነበረም በቃ
በረኔ እንደዚህ አይነት አረታው ስለዚህ we say እንዴት ነው ስትመክረው እንዴት ነበር no he reacted negatively to my advice he reacted negatively በቃ ሊል ይችላል ለምን አንተ ብሎ መካሪ ሊለኝም ይችላል Winty, she waited nervously, not nervous, nervously. She waited nervously for the results. የህክምና ውጤት ይሆናል የፈተና ውጤት ይሆናል ኦኬ ብቻ ውጤቷን nervously በጭንቀት ኦልራይት በጭንቀት አቤት እንዴት ይሆን ውጤቱ ምን ይሆን ሲባል nervously alright nervously she waited nervously በጭንቀት በስጋት ኦኬ negative meaning ነው ያለው she waited nervously for the results ትላንትና ነው እንዴት ነው she waited እንዴት ሆና ይሆን ትላንትና ሳያት ኦኬ she waited nervously for the results 21 is they openly discussed እዚህ ጋር openly የምንለው ተከልላለች እዚች ጋር ያ future they openly discussed ማለት ሳይደባበቁ ሐሳባቸውን እያወጡ open መክፈት ከሚለው ጋር ግንኙነት የለውም they openly discussed they openly discussed የተሰማቸውን ስሜት ሳይደብቁ በግልጽ ኦኬ ሁሉም እየሰማ they openly discussed their plans for the future ስለዚህ you can say they openly discussed about the problem okay ስለ ችግሩ openly ነው ዲስከስ ያደረጉት በግልጽ okay ምናልን ከላይ አሁን kindly loudly madly neatly negatively nervously openly አያችሁት እስከ 21 አያችሁት please ቀጥሎ ያለችዋን ደግሞ እዩት እዚህ ድረስ ከመጣችሁ መማር እንደፈለጋችሁ ያስታውቃል How did she offer her seat to the old woman? How was the music played at the party? How did they dance at the music festival? How did he arrange the books on the shelf? How did he react to your advice? How did she wait for the results? How did they discuss their plans for the future? Teacher Nigus is back. 22. We waited patiently. No, patiently. We waited patiently in line. All right? ተሰልፈን ማለት ነው. All right? We waited patiently. በትዕግስት patient ከበሽተኛ ምናምን ጋር በፍጹም አይገናኝም. We waited patiently. Okay? ረጅም ጊዜ ነው የወሰደው. Okay? ግን በትዕግስት ጠበቀን we waited patiently ነው ዛሬ ጨዋታችን we waited patiently in line at the grocery store እንግዲህ አዲስ ዕቃ መጣ ተብሎ ይሆናል or okay whatever ተሰልፈን ጠበቀን በትዕግስት 23 is the receptionist spoke to me politely all right not rudely እዚህ ጋር 28ኛው ላይ rudely ይለናል እዚች ጋር all right እዚች rudely በብልግና በመጥፎ ሁኔታ
ግብረገብ በጎደለው መንገድ all right when we say rudely 23ኛው ግን politely ነው the receptionist spoke to me politely how did she spoke to you she spoke to me politely ስትጠየቁ ተመልሳላችሁ ይሄንን all right 24 ልጄን ወይ ታናሽ ወንድሜን or ትንሹን I say ምክር አርጎ ነው የሚመጣው ታጠብ ሲባል እጅህን I say wash your hands properly before eating በደንብ ስርዓት ባለው መንገድ ኦኬ አልተባላችሁም ድሮ በእንግሊዘኛ እንደዚህ ግሪን ምናምን አንስቼ ስቀመጥ ክፍል ውስጥ the teacher says sit properly ስርዓት ባለው መንገድ ተቀመጥ all right wash your hands properly እጆችህን በስርዓት ባለው መንገድ በደንብ ታጠብ ነው ሐሳቡ okay 25 she held her prize proudly በኩራት ከፍ አድርጋ ያዘችው hold past tense is held እንደዚህ ሽልማት ተሸለመች all right ስለዚህ በኩራት proudly በኩራት right she held her prize proudly showing it to everyone or to show it okay to show it ስለተጻፈ all right to show it to everyone ሁሉም እንዲያየው ማለት ነው 26 he opened the door quickly ቶሎ በፍጥነት all right he opened the door quickly when he heard my voice ድምጼን ሲሰማ በፍጥነት sorry ድምጼን ሲሰማ በፍጥነት ከፈተ he opened the door quickly when he heard my voice መቼ አይደለም ድምጼን ሲሰማ በፍጥነት ከፈተ ቶሎ ከፈተ 27 please walk in quietly ድምጽ ሳታሰማ ሳትጮህ please walk in quietly ቀስ ብላችሁ ግቡ the baby is asleep ልጁ ተኝቷል እንዳይነቃ all right please walk in quietly ቀስ all right 28 don't speak rudely to customers ከስተመሮችን በስርዓት በሌለው መንገድ አታናገር don't speak rudely to customers እንግዳ ሲመጣ ቢሮዬ እንግዳ ተቀባይኝ አቤት ምን ፈለግሽ እንደዚህ ይባላል እንዴ ማለሽ እኔ እንጃ እኔ ያላውቅም አይ እንትን ፈልጌ ነበር እኔ የማውቀው ነገር የለም አይባልም ስለዚህ I say እንግዶቹ እንደወጡ አንቺ ለምንድን ነው እንደዚህ የምታናግሪያቸው ከስተመሮችን don't speak rudely to customers How did you wait in line at the grocery store? How did the receptionist speak to you? How should I wash my hands before eating? How did she hold her prize? How did he open the door when he heard your voice? How should I walk in while the baby is asleep? How should I speak to customers? Okay. ከ29 እስከ 35 ያለውን ደግሞ እኔው መጨረሻ ላይ ቦነስ እሰጣችኋለሁ
ሁሉም ሊ የማይወስዱ አሉ። ኦኬ 3 ያህል ሰጣችኋለሁ በጣም ብዙ ጊዜ የምንጠቀምባቸው ግን ሊ የማይወስዱ። ኦኬ እነዚህን እንይ። 29 The child looked sadly at the broken toy. toy አሻንጉሊት ነው ብለናል። The child looked sadly በሐዘኔታ ሊ ነው የዛሬው ትምህርት ብለናል። The child looked sadly እንዴት አየው አሻንጉሊቱን? በሐዘን ተሰበረበት። All right, the child looked sadly at the broken toy. በሐዘኔታ Okay, you have to drive safely. safe ጥንቃቄ የተሞላ ነው። all right ለምሳሌ put it in a safe place ብለናል ባለፈው ስለ አድጀክቲቭ ስናይ። እዚህ ጋር ግን safely ንዳ ነው። ኦኬ ጥንቃቄ በተሞላበት መንገድ ንዳ። you have to drive safely on slippery roads. አንሸራታች slippery roads በአንሸራታች መንገዶች ላይ በጥንቃቄ ንዳ። ኦኬ 31 please drive slowly አለ። እዚህ ጋር ደግሞ በዝግታ ለምንድን ነው? I want to see around። ለምሳሌ አይቼ ማላቀው ከተማ ለመጀመሪያ ጊዜ ቢሄድ አዲስ ከተማ ከኢትዮጵያ ውጪ ኦኬ ገብቼ ሰውየው በጣም ቢፈጠን ነው አይሰይ ከተማ ማየት እፈልጋለሁ እንደዚህ እያልኩ ቀስ እያለ ቢሄድ ነው ለኔ የሚሻለኝ። ስለዚህ I say please drive slowly. I want to see the town. I want to see the city. I want to see around. Okay? Next is they completed the project successfully. በተሳካ ሁኔታ ፕሮጀክቱን ጨረሱት። እንዴት ጨረሱት? how successfully በተሳካ መንገድ በተሳካ ሁኔታ successfully ስንል 33 is they greeted each other ሁለቱ ማለት ነው። they greeted each other warmly በጋለ ሁኔታ warm ሙቅ ትኩስ ሙቀት በሚለው ነገር በጋለ ሁኔታ ብሎ ነው። all right they greeted አንተ ደህና ነሽ ምናምን ተባብለው they greeted each other warmly with a hug. hug እዚህ ውስጥ ስናስገባ someone we hug. all right they greeted each other warmly with a hug. በጋለ ሁኔታ ተቃቀፉ ደስ ብሏቸው። okay 34 is wisely. she wisely invested. okay እንደዚህ ባውጣ ለዚህ ይጠቅማል። መጀመሪያ ይሄን ያህል ላውጣ እንደዚህ ከሆነ ደግሞ እንደዚህ ብላ ገንዘቧን wisely ነው ኢንቨስት ያደረገችው። በአንድ ጊዜ አምጪው ባክሽ ብሎ ድርግም አይደለም ሁሉንም። she wisely invested her money for the future. ኦኬ ጥሩ ተአማኒ የሆነ አክሲዮን ማህበር ገባች፣ እዛ የተወሰነ ሰጠች እንደዚህ። ኦኬ wisely ብልሃት በተሞላው መንገድ። ኦኬ በብልሃት wisely she wisely invested her money for the future. last is he looked worriedly at his watch. ሰዓቱን በጭንቀት አየው። right አይመጡም እንዴ? ወይ ልጆቹ ይሆናሉ ውጪ ወይ ወንድሙ or የሚያቀው ሰው ይሆናል። አሁንም እኮ ያያል ሰዓቱን። all right he looked worriedly at his watch. ከምሽቱ 5 ሰዓት ሆነ። okay so he looked worriedly በጭንቀት ሰዓቱን አየ ነው። all right worriedly አሁን ምን አለን? 29 ጀምሮ sadly, safely, slowly, successfully, warmly, wisely, worriedly. How did the child look at the broken toy? How should I drive on slippery roads? How should I drive? How was the project completed? How did they greet each other? How did she invest her money?
How did he look at his watch? እስካሁን እንግዲህ ሊ እያልን ሄድ ነው። አንዳንድ ደግሞ አሉ በጣም ኮመን የሆኑ ለምሳሌ how does he speak እንዴት ነው የሚናገረው? he speaks fastly የሚል እንግሊዘኛ የለም። ኦኬ ግን ያው ሁሉም ኬርፉሊ ኬርለስሊ ስለተባለ እኛም how የሚለው ገብቶናል ሊ እንደሚወስድ። ከዛ በኋላ ሄደን he speaks fastly ብንል አይሆንም። he speaks fast እንላለን። all right he speaks fast. How does he speak? He speaks fast. All right, he speaks fast. Ladies and gentlemen, before we go into our program, let me tell you what I've chosen for you tonight. So, of course, last time we've discussed something, but no. So he speaks fast. He speaks fast. How does she teach? She teaches good. አለለም በደንብ ታስተምራለች ለማለት she teaches good አለለም she teaches well. She teaches well. በደንብ ታስተምራለች or ደህና ታስተምራለች። how does he drive? he drives well. ይችላል ነው መንዳት። በጥንቃቄም በፍጥነትም ምንም ሳይሆን ጥሩ ይነዳል። okay how does he speak? he speaks well. ፍሬንች ይናገራል እንዴ? ያ he speaks well. በደንብ ይናገራል፣ ደህና አድርጎ ይናገራል ነው። last is how does he work? ጠንካራ ሰራተኛ ነው። ያ he works hard. ጠንክሮ ነው የሚሰራው በጥንካሬ ኦኬ ከማለት ጠንክሮ ነው የሚሰራው he works hard እንጂ he works fastly. no I mean he speaks fastly, she teaches goodly or wellly ምናምን ነገር አልልም። እነዚህ በጣም አስፈላጊዎች ናቸው። ጥያቄዎች ሲጠየቅ እስቲ እናንተ ደግሞ እየተጻፈውን መልሱ፣ አንብቡ። እንዲህ ነው ፕራክቲስ የምታደርጉት። this is teacher nigus. How does he speak? How does she teach? How does he work?